Búgin 9-may. Bizler zıyaratlawǵa baratpız. Sizler de zıyaratlarıńız qabıl bolsın. Ke, ata-ana, isleyseń ba? Meniń komandam. Házir papamnıń papasınıń úyindemiz. Mashinalar úyilip turıptı. Hámme aǵayin-tuwısqanlar menen birge ketemiz. Sizlerge de zıyaratlarıńız qabıl bolsın al. Atam eshkilerinen bir xabar alayıq. Ne qılıp taslaptı ǵoy? Otır basqa qılıp taslaptı ǵoy. Qırqıp. Eshkilerdiń kóbisin aparıp taslaptı. Hámme úyilip otırıptı, tayar bolıp. Házir atam shıqsa boldı, sonıń menen kete beremiz mashın menen. Meniń nelerim, aǵayin-tuwısqanlarım kúni menen túsir, túsir dey beredi. Sálem aytıń al. Meniń aqmamam, ajaǵam, kishem. Tanıytınlar, sálem jollap qoyıń. Atamnıń sıyırı tuwıptı. Hárekettey baspa ǵo. Óyshka. Ana neler, ajaǵamlar mına jaqta bir zatlar qurıp atır. Kóremiz házir. Sóylesip qaytayıq ajaǵamlar menen. Ey, nasos ba? Ana jaqtan neden, kanaldan ne ákelesiz ba, shlangi menen? Mınaw meniń atamnıń úyi. Ana jaqlardıń bári toǵaylıqlar. Sizler bette tutlar ne qılıp pisti ma? Bizde de endi-endi pisip atır. Kittay-kittay, tek sanalǵanlar. Erteń maydıń aqırlarında zor bolıp pisedi, hámmesi tógiledi. Házirshe tek ashshı qıylılar. Mına tutlardı qarań. Úyilip, úyilip tur. Atam da shıqtı. Sálem, sálem, sálem. Keliń, túsip alıń, ata. Túse beriń, abaylap túsiń. Assalawma áleykum, ata. Qalaysız? Densawlıqlarıńız jaqsı ma? Hámme jıynaldıq. Kettik endi, ketemiz. Úsh mashinǵa tolıp baramız. Kisheler, ájapalar menen bárimiz atam menen. Bizlerge tórtinshi mashın da qosılıp atır. Tórt mashın bolıp baramız. Tórt mashinnıń ishinen atam qaysıǵa minerin bilmey atır. Ata, qaysı mashinǵa minesiz? Qaysıǵa minesiz? Ajaǵamdikine ǵo. Alımjan ajaǵamnıń. Kobaltına. Nege Damasqa men minemen? Ajaǵam menen birge. Ne? Ey, ájem úyine baramız ba? Qaytarsın minemen, qaytarsın. Papamdikine minemen. Házir tek Damasqa minemen. Ajaǵamnıń Damasına. Hámmemiz birge Damasqa minetin boldıq. Damas. Oba! Ajaǵamnıń Daması. Hámmemiz sıyamız, kele qoyıń. Artqa bir adam kerek jáne. Bizler qozǵaldıq. Kettik. Atamlar qashshan ketip qaldı. Qoyımshılıqta mına úlken adam qayaqtan júrgen bolsa, sol jaqtan júremiz. Qay jerdi basqan bolsa, sol jerdi basamız. Basqa jer basıwǵa bolmaydı. Bizler zıyaratlap boldıq. Tawıstıq. Endi úyge qaytamız. Hámmemiz jumıslarımız benen shuǵıllanamız. Aw, Halimka, buongiorno.